200 Teamsip Qeqertarsuatsiaat ungasinngisaani Aappaluttumi ujaqqanik pinnersaasiassanik piiaanissaa qanilliartortillugu nunaqarfimmiut akuersaarnerulersimapput. Isumaqatigiissuteqarnissaq IPA-mik aallartilermat nunaqqatigiit aamma isumasiorneqarsimapput. Tamatuma kingunerisaanik isumaq allanngorsimavoq, taavalu taamaalilluni nunaqqatigiit akuersaarnerulersimallutik. Inuugujoq sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunattali aningaasaqarneranut tunngasumik sammisaqaqqaarallassaagut. Aningaasaqarnikkut ingerlatsineq pillugu nalunaarusiap 2015-imoortup saqqummiunneqarnerani erserpoq nunatta aningaasaqarniarnera ilungersunartumik suli inissisimasoq. Nunatta aningaasaqarnera pitsaanngitsumik inissisimavoq. Aningaasaqarnermut inatsisissatut siunnersuut 2015-imoortoq saqqummiunneqarmat 76 millioner koruuninik nunatta karsia amigartooruteqarfiusussatut siunnersuutigineqartoq erserpoq. Nunap aningaasaqarnera tatiginartumik inissisimalernissaa Naalakkersuisut anguniaraat uani nalunaarusiami tallimanngormat saqqummersumi atuarneqarsinnaavoq. Aningaasaqarnerli pitsaasoq anguneqassappat pingaarnersiuisoqassaaq, taamatullu sipaarniarneq avaqqunneqarsinnaanngitsoq aamma nalunaarutigineqarluni. Mianernartortalimmik. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut saqqummiunneqarmat aaqqissuusseqqinnerit avaqqunneqarsinnaanngitsut erseqqissaassutigineqarpoq. Tamannalu aamma nalunaarusiami uani pingaartutut kingumut naqissuserneqarpoq. Sipaarniarneq avaqqunneqarsinnaanngitsoq uani nalunaarummi arlaleriarlugu taaneqarpoq. Taamaaliortoqarsinnaallunilu maannamut suleriaatsip allanngorneratigut. Taamaanngippammi pisussaq anilaanganartinneqarpoq. Tassa inuuniarnerup pitsaassusiata appariarnissaa aarleqqutigineqarmat taamatullu innuttaasut nunatsinnit allamut nussulernissaat ernumatigineqarluni. Pituffimmi ingerlatsinermut kiffartuussinissamik isumaqatigiissummik suliarinnittussarsiuussinerup inernerata kingunerisaanik nunatta karsiata isertitai 100 million koruuninik aappaagu ikileriaateqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum pineqartoq pillugu apersorusussimagaluarparput, ullumikkulli iluatsissinnaasimanngillarput. Taavalu qulequtaasatsinnut. True North Gamesit Qeqertarsuatsiaat ungasinngisaani Aappilattumi ujaqqamik pinnersaasiassanik, tassa rubininik safiirinillu aappalaarujuttunik piiaanissat qanilliartortillugu nunaqarfimmiut akuersaarnerulersimapput. Akuersaarnerulersimapput. Isumaqatigiissuteqarnissaq IPA-mik aallartilermat nunaqqatigiit aamma isumasiorneqarsimallutik. Tamatuma kingunerisaanik isumaq allanngorsimavoq, taavalu taamaalilluni nunaqqatigiit akuersaarnerulersimallutik. Qeqertarsuatsiaat ungasinngisaanni Aappaluttumi True North Gems Aajukua rubinannguit annikitsut. Rubininik safiirinillu aappilarujuttunik piiaanissaq siunertaralugu misissugassanik tigusisarsimammat nunaqarfimmiut akuersaarsimanngikkaluarpaat. Taakkua misissugassatut aallarissorneqartut qanoq kinguneqarnerannik, qanoq inerneqarnerannik tusagaqassanata. Taamaalilluni assigiinngitsutigut isummersorfigineqartalersimagaluarpoq nuannarineqarpallaarani taamatut aallarussuineq. Nunaqarfimmiulli ujarassiulersussanit ammasumik paasissutissinneqartarsimanerat maanna akuersaarnerulernerannut peqqutaaqataavoq. True North Games taqqavani Qeqertarsuatsiaani inunnut tamanut paasissutiniaasimavoq pilersaarutisiminnut saqqummiussisimallutik. True North Gemsip isumaqatigiissutaani IPA-mik taaneqartartumi Qeqertarsuatsiaarmiut mininneqanngillat. Suliffissat amerlanerit kalaallinit inuttalersorneqassapput aammali. Ja, aamma ilinniartitsineq tigusaqarsinnaavoq praktikkerfigineqarsinnaalluni assigiinngitsutigut. Taanna taamaammat nunaqarfiit ilaatigut isumalluarfigineqarpoq. Taakkuinnaanngillalli Qeqertarsuatsiaat piorsarnissaanut True North Gems Kulturfondimik taasaminnut aningaasaliisassapput. Aningaasallu sumut atornissaat nunaqarfimmi aqutsisut isumaqatigiissutigisassavaat. Kapisilinni Qeqertarsuatsiaanilu nunaqarfinni aqutsisut siulittaasuat Jonathan Jakobsen tamassa. Paasivarput tassa True North Games Kommuneqarfik Sermersoorlu nunaqarfinnilu aqutsisut ullumi ataatsimiissimasusi. Taamalu ataatsimiinnerup alloriarnerup tullia taava suussava ataatsimeereernerup kingorna? Maannakkut tassa piareersarnerit taavalu aamma tamatuma kingunerisaanik pikkorissaanerit assigiinngitsut pingasut missaanni ingerlanneqassapput. True North Games taamatut suliniutiginiagaa pillugit siornatigut akerliukkujuttarsimagaluarpusi, maannali akuersaarnerulerpusi, sutigununa akuersaarnerulersimasusi? Tassa taanna oqaatigereeriikkatta aallaqqaataani paasitinneqarneq ajaratta ujaqqat taamannak soorlu amerlasoorujussuit aallarussorneqarneranni iluamik paasitinneqarneq ajaratta. Taavalu tassa paasitsiniaasoqariarmat taavalu tusarniaasoqartarluni taamaalilluni ukiuni ukunani qaangiuttuni taava akuersaarnerulerpugut paasitinneqartaratta. Maannakkut taava taamatut alloriarnissassinni innuttaasut qanoq peqataatinneqartigissappat? Tassa uagut kommunalbestyrelsiminngaanniit borgmesteri uagut nunaqarfinni aqutsisuninngaanniit taavalu aamma aalisartut peqatigiiffianninngaanniit siulersuisut ilaat ataatsimiittaqattaartarpugut, taavalu aamma ujarassiortoqarfimminngaanniit taavalu aamma maani sulisoqarfimmi taamaalilluni nunaqqatigiit tassa taakkununnga suliniartunut malinnaatinneqarput piffissaq tamaat. Tassa paasivarput sulisussaq Qeqertarsuatsiaani aamma ingerlanneqassasoq. Taava qaqugu aallartittoqassava? Tassa taanna apeqqutaavoq qaqugu piareersanersoq. Tassa sulisuinermut atortussat Qeqertarsuatsiaanut nassiussorneqareerput. Taava ikkussuunneqassapput. Taava ikkussuussiartortoqareeriarpat tassa neriuppugut qaammatit tulliit ukua arlaatigut aallartissasoq taanna. Taava tassa piffissami aggersumi neriulluarnartumik Qeqertarsuatsiaarmiunut pisoqalerpoq. Tassa Qeqertarsuatsiaani soorunami neriulluarpugut aamma Kommuneqarfik Sermersuumi neriulluarpugut arlaatigut sukkulluunniit suliffissaqarnikkut iluaqutaajumaartoq aamma nunatsinnullu tamarmut. Johannes Jakobsen, Kapisilinni Qeqertarsuatsiaani nunaqarfinni Jonathan utoqqatserpunga, Qeqertarsuatsiaani nunaqarfinni aqutsisuni siulittaasoq, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq. Royal Arctic Linemit assartukkat ukiut qulit ingerlanerini aatsaat taamak annikitsigigaluartut aningaasaqarnikkut angusat 2014-imi 2013-imut sanilliullugit 56 millioner koruuninik pitsanngoriarsimapput. Tamanna 2013-imut sanilliullugu siuariarluarneruvoq, taamanikkummi 20 millioner koruuninik amigartooruteqarfiummat Royal Arctic Linep siulersuisuini siulittaasoq Kuno Fencker tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni allappoq. Taavalu timersornerup silarsuaanut sisoraatinik ujakkaarluni Qaqortumi pissartanngorniunnerit naammasseqqammeqaat. Sisoraatinik ujakkaarluni pissartanngorniunnermi Aasianni sisorartartut peqatigiiffiat ASP ujaminnannerpaanik, amerlanerpaanik ujaminnapput. ASP 13-inik guldinnaappoq, 16-inik sølvinnalluni, arfineq-marlunnillu bronzennalluni. NSP Nuuk 18-inik guldinnaappoq, sølvit arfineq-pingasut, bronzillu arfinillit. Ilulissarmiut ISP ujaminnannerpaani nummer 3-nngorput, QSP Qaqortoq nummer 4-aallutik. Aasiammiullu aallajaartussaanera pissutigalugu ullaaq nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit isorartuunut unamminerit aallartinneqarput. Rioqippugaas. Meeqqat siulliullutik 3 aamma 4 kilometerit unammipput. Tamatuma kingorna arnat inersimasut qangatoorlugu 30 kilometerit, angutillu inersimasut aamma qangatoorlugu 50 kilometerit unammipput. Ullut siulii assigalugit arnani Aasiammiut ASP pissartanngorlutillu nummer 2-nngorput. Nuanneqaaq, silangeqaaq, aqqutigeqaaq. Taava aamma ajattaaniana, ajattaaniana. Ilagisara immaqa takkutilerpoq. Isumaqatigiikkaluarluta ingerlatiginiarluta. Katallarakku asu. Pilluarit. Nuann', qujan. 30 kilometer, ingerlaqqissalluni. Qaqortumi sisoraatinik arpattartut peqatigiiffianni QSP-meersoq Arnajaq Joy Knudsen ullut siulii assigalugit arnani nummer 3-nngortoq unammisaminut nersualaarinniippoq. Pikkunaqaaq sukkanermi aamma taakku qangalili sisorartartigigami angummassinnaanngilanga uanga. Angusatit qanoq igivigit? Angusakka ajorinngeqaakka. Aatsaat sisorartalerluni naammagivakka. Angutit 50 kilometerimut unammimmata NSP Nuuk Aasianneersullu ASP aamma kingumut unammeqqipput. Martin Møller, NSP Nuuk. Angutini angumasassaanani Martin Møller 50 kilometerimut pissartanngorpoq. Carl Peter Christensen ASP Aasiaat ullut siulii assigalugit sølvinnaqqippoq. Tassa ukiut kingulliit marluk pingasut taamaaginnaavinnikuuvoq. Marlunni angajulliugama aamma assut misilittagaqarama pikkorilluni. Unammilleruminaatsorujussuuvoq suli kisianni qanilliartorusaarpoq neriuppunga ukiut tulliini. Aamma ukioqqortunerit unammipput arnat 35-niit 44-nut ukiullit 20 kilometerimmata Pilu Ottosen QSP Qaqortoq nummer 2-nngorpoq. Aatsaat taama takitigisut misilikka. Orlusarfimmi qanoq ingerlava? Ataasiaannaq. Ataasiaq orluutit? Ja. Arnat utoqqasaat 45-niit 54-inut ukiullit 20 kilometerinut unammimmata Vitsa Motzfeldt QSP unammeqataavoq. Assoruuginnavinnani eqqissisimaarsinnaanerilaarluni ingerlaarluni. Nuanneqaaq. Ullaarani aamma pitsaaqqaarneq naammassiarluni. Adam Wille. Angutit utoqqasaat 35-niit 44-nut ukiullit 30 kilometerimut unammimmata Adam Wille NSP Nuuk ajugaavoq. Nuann. Orlusarfik orlugit? Pingasoriaq. Silaarut. Taakku. Qinammisoruneranu. Pilluarit. Qujanaq. Nuannerunassusi, suli timersornermiiginnassaagut. Qeqertarsuarmi ukioq manna Avannaata Qimussersuaqarnera ukiut 27-issaanik ingerlanneqartoq malinnaavigaarput. Ait, aallarput. Sukkaniuffissaq 40 kilometerinik isorartussuseqartoq qimussinik 32-usunit pilersaarutit malillugit ingerlanneqartussaagaluarpoq. Peqquteqavissumilli qimusseriat ilaat ataaseq peqataasinnaajunnaarmat qimussit 31 sukkaniunnermut peqataapput. Ukiorlu kingulleq Avannaata Qimussersuatut pissartanngortoq William Jensen Saqqameersoq pissanganeqarsimalluni pissartaanini illersorluarpaa. Qimussillumi perlisisoqaratik tikeralermata siulliit tallimat ima inissitsiterput. Nummer 1-iuvoq William Jensen Saqqameersoq atorsimallugu 1 time 44 minutsit 30 sekundillu. Nummer 2-uvoq Hans Tho Petersen Ukkusissaneersoq atorsimallugu 1 time 48 minutsit 40 sekundillu. Nummer 3-uvoq Aron Zachariasen Nuussuaq atorsimallugu 1 time 51 minutsit 42 sekundillu. Nummer 4-uvoq Thomas Thyssen Saattut atorsimallugu 1 time 52 minutsit 58 sekundillu. Nummer 5-iuvoq Jonas Christensen Kullorsuaq atorsimallugu 1 time 54 minutsit 15 sekundillu. Aamma taakkua najorlugit nuannerunavillutik. Aappaagulu Uummannami Avannaata Qimussersuaqarnissaa aalajangiunneqareersimavoq. Franskit qaqqaqarfiini Alpini timmisartorsuaq 150-inik ilaasoqarluni nakkartoq paasiniarlugu misissoqqissaarneqaleruttorpoq nakkarfiusumilu saliisoqaleruttorluni. Misissoqqissaarnermi suli paasineqanngilaq ilaasut nunanit sorlerneersimanersut. Nassaarineqarsimasullu kinaassusersiniarlugit minnerpaamik suli ullut qulit missaanni misissoqqissaartoqassaaq. Ilaasut inuiaassusaat ikinnerpaamik 15-iussangatinneqarput amerlanerillu ajunaartut tyskiupput Spaniameersuullutillu. Qallunaaq ataaseq aamma ajunaaqataasimasoq oqaatigineqarpoq. Naak Frankrigimi konservativit akornanni piffissami kingullermi avissaartuuttoqarsimagaluaqisoq. Qinersinermi matumani Sarkozyp tunuliaqutaqarluarnermigut ajugaasutut taaneqarsinnaavoq. La droite républicaine. Partiimiit saamerlermeersumit François Hollande kinguariartoq. Frankrigimi præsidentiusimasup Nicolas Sarkozyp partiia konservativit partiillu minnerit marluk Frankrigimi sapaammi qinersisoqarnerani nunap immikkoortuini 101-iusut akornanni 67-ini ajugaapput. Nunap immikkoortuinut qinersineq immikkoortunut marlunnut aggulunneqarsimavoq aappassaatu sapaammi qinersisoqarluni. Nunatsinnut uteqqissaagut. Aasianni Ilulissanilu sapaatip akunnerata naanerani nuannaarfiuvoq. Sapaatimmi akunneri arfinillit qaangiutillartullu pisiniarfippassuarni nutaartugassaqartoqalerpoq. Ukioq manna ukiorluuvoq. Isudbredelsen her på vestkysten af Grønland. Nunattami kitaani sikusimaqaaq. Pingaartumik Qeqertarsuup Tunuani sikuuvoq. Så har det været svært for den Nuummiimmi avannamut angalaniarneq ajornaatsuinnaasimanngilaq. Langt norden for Nuuk. Royal Arctic Linep sapaatip akunnerata siuliani sikunik aserorterut Triton ikiortiseraa. Skibet, det er specielt egnet til det. Umiarsuaq sinerissamik nakkutilliissut aamma sikunik aserorterutaasinnaavoq. Umiarsuaq pajuttoq Nuummiit marlunngormat avannamukarluni aallarpoq. Aasiaat aamma Ilulissat februaarip 12-aanni kingullermik tikinneqarput. Sisimiut avannaaniit Triton aatsaat ikiortiserineqartariaqarsimavoq. Der var den til gengæld også tyk, og der mødte vi isstykket så på Sikusimaqaarlu, immap sikua 80 centimeterit angullugit issussuseqarpoq. Tritonimulli tamanna ajornartorsiutaanngilaq. Vi kan gå Siku meteri angullugu issussusilik akornutitaqanngitsumik aserortersinnaasarparput. Immami annertuumi sikuerutereersimavoq. Sisimiulli Aasiaallu akornanni suli sikooqaaq. Så der var lige et punkt der på hjørnet, hvor Tamaanilu sikungaatsiarsimammat Royal Arctic Lineikkut ikiorserpagut, taamaattorli angalanissap sinnerani nammineq angalasinnaanngorput. Umiarsuaq containerinik 220-nik useqarpoq. Nalinginnaasumit amerlanerusunik useqarpoq. Nioqqutissallu Ilulissanut tallimanngornermi apuutiinnaqaat. Sisimiuni aalisartut ataasinngormat Tritonimit ikiorserneqarput. Sinerissamut nakkutilliissutillu angallatit arlallit sikkussaaqqagaluartut umiarsualivimmut aamma tulassinnaanngortippai. Eqqagassat qanoq atorluarneqarsinnaappat? Apeqqut tamanna eqqarsaatigivallaarneq ajorunarparput. Apeqqulli taanna annertunerusumik akissutissarsiffiginiarukku tamassa nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqaniit isiginnaarsinnaavat. Annertunerusumillu paasisaqarlutit. Siullermilli DMI-p silamut ilimasaarutaa saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Uagullu aqagu kingumut TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarniarisi.